Three ko puno. Cholo ti. To, aphrangsi media korte atum aphan akiru pilo, nelitum kachopha ateng pen nanglitum kevang apot. Si pini ave nelitum pi apotsi tongsekot pen ladak nanglitum aphan nangchopha nangkok ma pulote lahenlo, non malom la NGO APHLC atum kalili kalanglang la akehai J I Kathar sir, akehai J I Kathar kejapon APHLC aphan allegation kevan, mate J I Kathar sir nelitum a-president aphan kalili kalanglang allegation kevan aputhaksi nelitum Karbi Anglong arat athengno hethe theni kethan dunji ninghang. Lasi lahenlo je non patumi lapen pini sitame nelitum theklonglo, ba kadokave atum ta theklonglo je la NGO APHLC atum abang Lahorijan AK village Augustine Kramsa arong dam pen haladak pen an chebhong damlo, chetengkheng dam lapusonsi theklonglo. Lapen ke pini abangke halabangso a-result abangke akehai J I Kathar aphansi karbok dam. Alanglitumsi haladak dam pen churi damlo, alanglitumsi haladak dam pen haladak kopine chingki damlo, pine chetonte pen alanglitum haladaksi pupu chetengkhenglo, bonsitame non aphi thu abangke nelitum APHLC amaiphu J I Kathar sir aphansi kalili kalanglang allegation vanlo. Lasi labangso alam, labangso allegation kipi aputhak nelitum akehai Kong Rongpi lapen ke la APHLC NGO atum do-an aphan nelitum condemn lo lapen ningduk chepaklanglo. Athema Karbi Anglong arat atum chini peme je akehai J I Kathar sir kopusonsi haladak Augustine Kramsa ka-encroach tang, hadak alangli kacherai tang alongle alongle kithi dam pen kachojor dam thekpo. Lapen ke kosonsi J I Kathar sir le forest land along dam pen haladak kosonsi monit aphan pek dam thekpo. Athema non kechari bom BJP sorkar atumsi Mondol, Latmondol, ARO pen chenglok, lapen ke Council on Land and Revenue, EM anta BJP atumlo. Halatumsi la ARO atum aphan, lapen halatumsi Mondol atum an aphan sitame halatumsi kam kachotoilo. Lasi haladak J I Kathar sir le longle apatta kabonai dam pen kipidam kali ke. Akehai J I Kathar sir le haladak dam pen illegal apatta ka-issue dam kali. Alanglitumsi Council pen NOC pisi alanglitumsi la kadokave ta land patta ke-issue tahailo. Bonta non akoi kipi abang J I Kathar aphan pu abang lake manghu meme lapen ke labang ke chinidak alamlo je lake theklor pensi J I Kathar sir mate la APHLC J I Kathar sir kejapon aphan mane kepaphup dunji, ajakong kepebop dunji, lapen Karbi Anglong arat aphan kapapamanghu ra la J I Kathar sir kejapon APHLC along kepadundedetji aphan, kapamanghuji aphansi laso akam ke alanglitum keklem pu lake nelitum jongdakji, lapen ke Karbi Anglong arat atum sitame kechini kenangsot je la kadokave J I Kathar sir aphan jitu longle chojordet, forest land along ta alangli si kabohai dam pu la kadokave ke lake kapachobai pame, lapen ke Karbi Anglong arat aphan nangkejongthui pame, lapen labang ke J I Kathar sir aphan ning kachethe atum ning kachethe pavedetji aphansi la non NGO APHLC atum non malom dode sangse pen alanglitum bidi kanglim pen keklemlo. Lasi nelitum labangso aputhak ke nelitum chedondunde, lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame chiningriji lahenlo, nanglitum ta asap ta labangso alam ke nanglitum ta kroikredet nangji. Athema ladak keklem atum komatlo pulote, ba labangso allegation kevan komatlo pulote, neli asap than ingtung, alangli Kong Rongpi, alangli ta inutlo, alangli Kong Rongpi ke komatlo pulote lake kedamtang Langpher along ke alangli ex president lo, APHLC along ke, lapen ke alangli kedamtang MAC ahut sitame alangli arjapdunlo. Bonsitame hala alangli karjapdun ahut sitame alangliphan Langpher arat atum reject lo. Kosonlo reject pu neli kipu, alangliphan dak 1 PS vet, 52 PS pen only 1 PS si alangli haichot. 1 PS alongsi alangliphan vote pichot. Kadokave PS atum ke alangliphan vote pipe. Lasi haladak pen nelitum chinilo alangliphan ke kar Langpher arat atum ta reject lo. Lapen halabangso ahut nelitum birta longlo, alangli ke la MAC election ahut sitame Kong Rongpi ke alangli BJP pen compromise damde Guwahati along. Lapen ke ako non hejong kedamtang MP election ahut sitame alangli ke along along constituency along damsi J I Kathar sir lake henodak lapen alangliphan perem nangji pusi akehai J I Kathar sir aphan alangli campaign kedamlo. Lake nelitum le kaningje kalilo, ba nelitum le kethan tap kalilo, lake hala constituent along along constituency along kethan dam atumsi labangso report ke Central Committee along vanlo. Lasi alangli ke BJP agent binong. Ha kecheng alangli MAC kethurdun ahut pen masi alangli ke BJP pensi kam klem ra voi lapen agent. Lason thakthaksi alangliphan ke nangthanbomlo. Alangli Madhuram Lekthe sitame arnisi, arni alangli kepulo Kong Rongpi ke nelitum agent. Nelitumsi nangketoidunpo, anta alanglitum nangthanbomlo. Lapen alam ta ahoklo, alangli ke agent lo. Lapen non lasi alangli dak Langpher APHLC pen alangli Kechengsi neli lamthe thanthe aphrang, aphrang ke bitung than kechengsi kardom pajirtu kardom. Neli kepuji mate kethanji mate rat aphan pachini kangtung abang ke lalo. Alangli kedamtang non hejong APHLC aphan ke-o kangpu mate akehai Sir J I Kathar APHLC keja along ke-o kang pen akaprek NGO party along kedun abang ke nelitum Langpher arat thang kanahok ta ave. Athe pi apot ma pulote alangliphan a-character ke hon itum aphrang kecheng pen ta chini. Lasi laso ajoksi non pini Langpher arat lapen Langpher along keklem abangphu APHLC along kachepaduk abangphu ta nami dam katlo damlo melo pusi pulo. Lasi nelitum ta alangliphan thang pudun thai ave, alangli damlo melo. Sitame non kenangsot neli kipu kangtung abang ke alangli haladak NGO same APHLC along chepa-okdet aphi alanglitum keklemthu abang ke akehai Sir J I Kathar aphan lapen ladak APHLC along kedo-an a-leadership atum aphan kaliling kalalang a-allegation lahai aron re ahormu akoi kipitap laso aputhaksi neli abang ke alangli akehai Kong Rongpi aphan pimremlo. Athe pi apot ma pulo tangte pini la NGO APHLC keseng ke alangtum kachipu ke Autonomous State Hemprek aphan pusi pu. Anta non ketheklong, non kachechar dam mate rat atum ketheklong abang ke only la APHLC Sir J I Kathar aphan nangka-attack dun. Lasi alanglitum klem thekchot. Athe jok ta theklonglo, non malom social media along theklonglo. Alanglitum non Karbi angbong mate tribal angbong kesung thektik lapuson apor ahutsi alanglitum abang ke tribal angbongsi kapacharvoi mate tribal akhei angbongsi ron thama ke kipudun thangtung inut Sangpi Rita Kramsapi alangli ke APHLC Central Committee along kedamtang Women Wing along secretary lo. Sitame alangli kedamtang ke khei kesung along ahokpet asong japi pusi chepaklanglo. Laso ajok alangli sorlo atum aphan tame penang an awareness pilo, along along amei along tame sopinso atum kachesong along sorlo ta chesong nangji, sorlo ta jakong horang pidun nangji pusi alangli penang an Women Wing atum aphan angkangpi la Karbi Anglong pen ho Dima Hasao arat aphan tame lapusonsi thanbomlo. Ta pini arni kethek amthulong abang ke alangli tangka aphan chot. Pi apot ma pulo tangte alangli labangso party khei kesung thektik apor ahut lapuson ke chesong plengple lang, chesong bom ahutsi alangli okang bu, lasi lake neli alangli tangka ajoinesi labangso party along ke-okang pusi neli ke akoi pinangkok. Athema alangli non hejong media along chepaklanglo, neli president nangpipedet pu. Ladak ke khei kachesong along ke arpu le kethe muna kali. Lasi alangli ke non abang ke athe ve-ong si athe kabonai tap, athe kiri ichot. Lasi ahokpet abang ke la alangli tangka ajoine si kedun.